Et salut à tous, c'est Rémi, aujourd'hui on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo. Aujourd'hui, comme vous l'avez vu dans le titre, bike check, voilà, la présentation de mon nouveau vélo qui est juste ici, voilà. C'est un YT Capra AL2 2018. Comme dit dans le nom, c'est un cadre en aluminium avec des roues en 27,5 et le cadre c'est un taille XL. Voilà, vu que je suis 1m87, c'est mieux pour moi. Du coup, je vais vous présenter tous les composants de l'équipe. Donc on est directement parti, let's go. Alors je vais commencer par les suspensions. Donc la fourche, c'est une RockShox Spirit en 170 mm de débattement et l'amortisseur c'est un RockShox Super Deluxe en 170 mm de débattement. Suspension air des deux côtés. Le vent, qu'est-ce que c'est que ce bordel? Au niveau de la transmission, c'est une Shimano Dior XT en 11 vitesses. Voilà. Avec à l'avant un plateau race face et un anti-dérailleur de chez E13. Pour les freins, c'est des Shimano Dior aussi, avec des disques à l'avant et à l'arrière en 203 mm. Donc ça chauffe pas et ça freine fort. Donc c'est cool. Au niveau des périphériques, alors tout est race face, poignet race face, centre race face, potence race face, manivelle et pédale race face. Tout le périphérique quoi. Alors, au niveau de la selle c'est une SDG spéciale YT avec une selle télescopique de chez RockShox en 150 mm. Et les roues, alors les jantes c'est des DT Suisse E1900. Le pneu à l'avant c'est un Magic Mary en 240. Et à l'arrière c'est un Hansdampf en 240. Je sais pas si j'ai bien prononcé. Alors ici j'ai des valves bleues, des valves tubeless. Alors je sais pas quelle marque c'est. Voilà, des petites valves bleues qui vont bien avec le vélo. Donc on se retrouve au spot habituel où je roule. Voilà. Pour aller tester ce magnifique vélo que vous voyez là. Et sur ce, on est directement parti. Allez, chaud. Oh, il y a des break bumps ici, c'est quoi ce bordel? Oh, je me satellise avec ce vélo. Pouloulou. Putain, elle est incroyable. Allez, allez. Go. Oui. Oh bah. Bien oui. Aïe. Pfff. Ah bah GG. Oh. Et bon, je vais bien. Ah bah. Ma roue avant est sortie du virage. Bravo à moi d'avoir filmé ça. Allez. Oula. C'est bon, j'ai ratissé un virage, GG à moi. Ready. Go. Oui. Oh. Putain, mais je fais que de la merde. Attention. Oh, oh yes.
Oui. Net. Oh, c'est incroyable. Oui. Oh. Parce que j'ai failli me mettre. J'ai atterri un os dans le virage relevé. Allez, c'est parti. Ok. Même en passant le vélo, je galère. Oh putain. Let's go. Let's go. Hop là. Allez. Hein? Allez, c'est parti. Oh là là. Bon, je fais pas ça. Flemme de fou de mourir. Oui. Allez, let's go, on est parti. Dernière ligne. Manuel. Oula, là, ça glisse. Ouf, oh là là, le cours. Ouais.